Bones, collacies, collacios. Equí entamo un garrapiellu vídeos que voi facevos d'un viaxe que toi faciendo alredor de la península ibérica, incluyío Francia y demás. Güei alcuéntrome, bueno, acabo de pasar lo que ye, veis allí, lo que ye La Rioxa, y alcuéntrome, como veis, na Sierra de la Demanda, porque güei subí lo que ye les llagunes de Neila. Tamos aquí, como veis, alcuéntrome en un llugar, una foz ente un ríu, y ya vos voi dir apurriendo, mirai ahí cómo pasé a La Rioxa y agora paso, como vistis agora, a Castilla y Lleón, a la provincia de Burgos. Voi dir apurriéndovos una serie de vídeos de los llugares a donde voi dir, a ver si vos presten. Bueno, sigo aquí p'alantre nesta zona ente La Rioxa, Burgos, ta lo que ye les llagunes de Neila, que güei taba un día, pues, un pocu con orbayu, pero, bueno, prestóme igualmente subir esi puertu que ye final de la Vuelta y de la Vuelta a Burgos y la Vuelta a España. Déxovos. Venga, hasta otru vídeo, ta llueu.